Til hamingju. Þú hefur skráð þig inn á stöð 2 Marathon Now og hefur opnað fyrir þér heilan heima skemmtu við höndina. Hvort sem það í Apple TV, á VF, í snjallsíma, í spjaldtölu, hægt að horfa á þetta í Kindle? Nei. Já, það mættu náli fara að skoða það. Með því að velja safni til vinstri á valmyndinni, færð þú yfirlit yfir alla þá fjölmörgu flokka sem stöð 2 Marathon Now hefur upp á að bjóða. Með stöð 2 Marathon Now opnast heill heimur af skemmtun. Fjöldi vandaðara íslenska þáttaraða, marg veluna sjónvarsefni frá HBO, talsett barnaefni, frábærar erlendar þáttaraðir, magnaðar kvikmyndir fyrir alla fjölskylduna, áhugavert heimildarefni, matreiðsluþættir, tónleikar og skordýr.